And US President Donald Trump reportedly waved off an Israeli plan to attack Iranian nuclear sites. US President Donald Trump chuan Iran hun puite beitura Israel rotna anhol ni in tlai khon huwa tarlan tharle ani. Iran nena indorna kalpui mek ani awangin Trump sarkar million tele midang te po in thatharmaya Iran beitura Israel rotna chu Trump chuan anhol nia soi ni omin New York Times chuan atar lang Israel ruam man na hi ti puitlin ni don tang se US si paite po anin nam noi angai nge don ni in he report hian atar lang Iran ramin nuclear ral thuam anei lo nana malak dan tor chungchang ngai to a thakhat zet anin ron nu in indor chunjom zel tur nge Israel rot anga be mai ti chungchanga Trump chuan hetiang hian thutlu na hi asiama Trump chuan Israel rot na thlop don po ni se sipai thachakna manga labe ri lo thlop turin sarkar thunei tu te chu ain lungrwal tir leilok ani New York Times tarlan zel danin American official then khatte chuan Israel ruam man na hi an thopa US in Israel rot na hi athlop mai turani ti tu te zinga langsar pol tak chu General Michael E. Corilla US Center Command kai hroi tu luberle National Security Advisor Mike Waltz te anni he report hian Prime Minister Netanyahu an karkalta a Washington atlo tum khan Traman athutluk na hi alo hril ni in atar langa Oval Office anin komna Trump chuan Iran ramin nuclear ral thuam anei lo nge theinan US in biangna a bul atran atul ni in puanani in biangna poimo takin min huak meka engthil chiang e thleng kan en phot aniang chu in do ain in biangna manga chinfel hi mitin du dan ni in alanga a hlo chamero chuan kemo Israel emo hian chu kong chu kan zo hre hau lawang in dem thei ram kan tumang ma se kan din mun hi hlaom takani kan in biak lotlin thei ngei ka bai sei chu Iran tan po a thaber chu Atlantic ngei ka bai sei ti in Donald Trump chuan asoi khati lai Washington khopuya acham lai khan Netanyahu chuan ti hian asoya Iran ramin remna siam tu te alu tir phala an bungrua le manrua te an ti chiat veka America kai hroina noya American thli thlai tu ten an hen chua chau lo chuan a thleng dik thei ngai lowang ati United Nations IOA nuclear thli thlai tu hroi tu luber Rafael Grosset chuan Iran ramin nuclear bomb nei a hlat to lo ni in nilai ni khan asoi Iran ramin poimo zongjong an nei vek to ni khathil thuwa an rem kho mai thei to ni in Grosset chuan friends chanchin bumi te a hril chanchin bu in an kom na hi in betura teran khopui a then ma lokin ti chho ania nilai nia teran khopui thlau lutin foreign minister Abbas Sarchi ain hu pui ngala Iran Nuclear Energy Agency foi tu luber Mohammed Islami po in hu pui tura ngayani heti la hian Russia Ram Federation Council chuan Iran nena thoho na thar an siama hei hi khotlang ram ngai theilo ram pani te in kung kaina ti ngele zolna na siamani Donald Trump White House alwale Maret Khan President Vladimir Putin le Masud Pezeshkian ten Kremlin an thodun na tur thuthlung hi ningan zianana thathum nu tun nai mai khan Russia ram ro rel na sang jok chuan apom vele ta ani ram ven himna lamte nuclear changna man tangkai te insum don ton na le internet manga inven na lam hoin kumsom ni chunga tan thodun na thuthlung an tikhet le zwala he thodun na thuthlung hian an ram chunga ram dang in rol tir lo konga thukhat wa a lungrwal na siam ma se dei an ni thula ram inven himpui ton na lam ero a huam tel lo thung Russia rama Iran ambassador Kazem Jalali chuan khotlang ram hreng na laka fingle rem hretaka chet na ani ti in anni ram pani te in sum don ton na chuan
zazela so panga zetin atlen san pha ni in asoi United States nena April ni som pakwa a oman rama anin biak le tika adin huntur Iranin aso nge le zual sau awanga hetiang hi thleng thei ani Iranian Foreign Minister Abbas Araki chuan uranium thlitfim na an kalpui dan chungchang chu US in ti to vek du ma se soilawa lumani ati Iran ramin uranium athlitfim dan sang zet mai hi mitin riat le pomtlan ani inring ton na aom theinan eng chungchang po soiho turin kanin buat saya ma se uranium thlitfim chungchang kher ero hi chu tu ma kan soipui lowang ti in thuthar thedar tu ten hena asoi Washington IOA in biak na nar kai tu Steve Witkoff chuan teranin thlitfim na ati top lo chuan in rem siam na athleng thei lowang atina a chu mi epchia chuan Iran chuan ngai dan anei hetlat thung President Trump chuan in biak na hlo cham ngat chuan sipai changna man angai ngei don tia awau khan awangin oman rama anin biak le na tura hian norna anasa hle a chu chuan an thurual pui tur ram than fel konga po ahong hiala Iran ramin khathlang ramte phut le ngiat nola khochak ramte thu athun puya wangin anin dorna in arin chwa tur le sipai changna man ani le ni lo tur chungchang hian Middle East geopolitics din hunzel tur po ahong nasa hle donani Iran ram khuan Israel nuclear ral thuam neite ti chiat vek phot a phut fo thina ma se belhchianna kan ti chua to a te po kan lo tarlan to ang khan Israel chuan nuclear ral thuam anei le nei lo hi voin thlengin chiang takin alatar lang ngai lo chuti chung chuan mitin hian Israel ramin nuclear ral thuam anei nge kan ding vek hloma chung zinga chuan Iran ram po abang big lo Middle East lam boina kan tarlan mek lai hian khothlang ram te boina po azual zela US in Ukraine ram leilung hausang na te leithei in beiseya arim ngor viau nu in Zelensky chuan anin rem siam na tura Ukraine ram ven him na tur lam hoi atel lo ti in athuphungin anhola an mutan an chingfel theima na tia beise na sang tak le na White House aloi lu chu Donald Trump le a Vice President Vance te chuan za thla khopin an lo kam khata nar mular lar chungin Zelensky chuan US a thlo chua san le ta kha ani a US in kongza vevel zeta thuya anaw puak a thlau le tak sia wangin Vladimir Putin chu Ukraine laka ain luling zui ta chiam maya chu wangin in rem thei in beiseya anin dorna te chu mumang rama achang zui ta a Russia ang bokin Ukraine rampo tun nai hian an chena sadun sal hle And at a time when Washington is pushing for peace, the war in Ukraine is only getting deadlier. Washington in rem thu soya rem na thlentir tuma ma alak nek lain Ukraine indona chuan nunna aswa nem tial thung Moscow le Kiev khopui te chu in biang na thuthlung bo chia le poisoi lo nu naw te nen lama vai ma veka anin pu ton Ukraine lamin Kars biala Russia sipaite an bituma Russia lampoin longchol na khopui Odessa lam an beingor le NATO hoi tulu le Ukrainian President Volodymyr Zelensky ten Odessa khopui an chua san nu loka drone tam tham takin he khopui hi abe hei hi Kherson khwa ani a ain dot zatin puak thei thil paruk zatin chenna inte an phin dar chum mai tui puidum Black Sea naya kha omani a Russia ral thuam te chuan din bak sak lawin an dei heng mai ani Black Sea kam khopui ve bok Odessa po Russia drone rol te hian an beya video a imu me hian eng ang chian na nge an thlen a thil chiang ne ang che NATO hoi tulu Mark Rutte le Ukrainian President Zelensky te chu Ukraine sipai hliam te tlo in Odessa hospital a hian an kala Russia and Ukraine sipai te in khwarna mun te chu wansang atangin tumza le pakwa be to in Bauruaka thunun thei bomza somsari pasari zeta abe to baka kamikaze drone sang ni chuangin an be to bok ni in Ukraine chuan an tarlang Russia chuan beingor zual savin
tum kau ni khan sumi khwa abituma tuna lang mek hi sumi kho chung dun laya eile in ba ka ni tin mamo chi sang sang zorna grocery dora CCTV in mi som thum chuang nun na suata mi za chuang in hniam an tor chan in dot zata Russia missile in dor anghor chiat lai thalak ani Ukrainian sipai commander rual in ron khom lai missile manga bein Ukraine sipai somruk tilum angin Moscow chuan ain soi thung Ukraine chuan mi puite chu in phennan an mangti in Russia hian apu ani Kiev lampo in drone enge mozatin Ukraine ramrin hai Russia ram chunga om cars bial abe ve bok ma se Moscow chuan drone za chuang an kap tlani in asoi sumi khobe na a in nam noi Russia brigade te chu Ukraine sipai ten an bitum ni in tarlanani he thu ziala hian Ukraine sipai te ton tlang tumin sutsa a Russia lamin an sipai te parachut manga an thlak chiam awangin indona na satak athleng meka Russia sipai mason zel tur te chu Ukraine sipai ten ni khat thil thua ngot po drone le lai puite ne na tangin tumria jet an nor le tani boya tele indawa te chu Russia le Ukraine ni mai in langma se khotlang ram tengeng chun tlat le an mani tin zone ran ani na hi NATO ramten an hai haulo inralrinna dari chu Europe khomwal puitan hriat lo rual ani lo achan chu Moscow thunei tu sang ber bathlar atanga ron ri chuak ani miawa Russia chuan atak taka NATO machon adu to ni in alang ral thuam manga intlan siak na Cold War emo sarkar inchirthe na emo nilovin sipai le ral thuam ne na inchal tau mia adu to ani Russia President Vladimir Putin-an enthlang hathok tulu berata na arwat chuan NATO in Russia le Belarus ramrin maya an sipai te an chet na tir twal ti in langsar takina pu'a chu chuan Russia le Belarus sipai te chu ama tongkam takin inveng tura NATO laka chema sajok ni turin ain ralrin tir ni in asoi Belarus President bia in Russia Foreign Intelligence Service SVR how to lu ber chuan athu soi angyalangana le lin chuan Europe ram abik takin France Britain le Germany ram te chuan Ukraine boina mei pui an chom thasau sau ti hi kan hu in kan ria chu wangin mani in ven wanga che chuak ma sajok ni tura chetlak anga ya chutiang tur chuan kanin pe diam to ati en thatu ho tu lu ber chuan a soidan ngai ya tarlan chuan atulani phot chuan Russia hian Moscow le Belarus himna atan NATO tangrol pol sipaite anti chawek dona Poland Lithuania Latvia le Estonia ramte chu atwar ma saber turte ni in asoizom zat Russia sipaite le thlona manga bom thlak thiam te chuan kumsang ni le somni pani April thla khan Baltic tuipui vela indonun chan an lozir to ti kha kan la hle hlom ome kha mitum khan Su-24M le Su-27 fighter jet khaltu mi son chuang in nun chan an zir ani kha ma se engwangin nge nareskin chuan heng thu te hi asoilan kher NATO tangrual sipaiten Russia le Belarus naya sipai le ral thuam an che khol tak emni indo pui pakhan na hulama ramdanga sipai athon chwa tum khanna atan Germany chuan Lithuania rama tengle indo na lir thei khal thiam sipai sanga omna armor brigade chu zualkai ni liam ta khan alo thon lut to ani kha khoi huna tenge ain khwartir Belarus nena inralrinna Lithuania ramri hula ngat mole taka chu mai chu alanilo Poland le Baltic ram kan ti mai Estonia Latvia Lithuania ram te chuan khovel pung hua pa rapwa bom man khapna dan chu Russia ramin arum thai ti chuan lamin an ban san hlom February thalai hol po khan Finland le American sipai te chuan Arctic biala classic laya in daudan an lozir ho to bokani kha nimin April ni som paruk sangi le somni pangatu khan Finnish sarkar chuan achan tar lang si lovin Russia nena inralrinna te chu thule omma zongatan alo khar mia bokani kha ti chuan
NATO in Europe Commonwealth pui chaklama bu akhwar nge ya indona thleng mai thei tur tin zona indonun chanpo anzir tluk awang hian zona poimo tak alo piang ta ani Moscow in mani in ven wanga chen masak ati hian engchiange atin zon ti hi nikum top December thla mai po khan Belarus president chuan anramin Russian nuclear ral thuam som tam an kol thu le ri aya chaka thlok thei thunun lo missile da na turpo an boi pui mek thu asoyani kha karkal ta zir top ni mai po khan Putin chuan Russia in dawlong te phur nuclear ral thuam te chu ti changlun diam to anni ti asoi ve bok hei hi ngai thlak uluk anga yania Russia in dawlonga mantur manro changkang berber te chu za in anin peisa at to ani ti hi atam le tlem chungchang po hi ngai thalo afin thak ngotang nikum kumsani le somni pali khan Russia chuan a nuclear raw thuam man theina dan atidang lam to kha ania nuclear nei ram ani phot chuan nuclear raw thuam mangin bei kherlo ma se Russia chuan anram dan ang thlapin nuclear raw thuam nen achang le nga zel thei to don ani hei hian NATO ramte inven na dan bunga na NATO member ramten beyan to kani chuan a hu hawa dawlet tur ti dan a chou hle ti chuan NATO in Russia ramrinna ya bu akhwan he zual sawa Europe Commonwealth pui chaklam ramten indona thuthlung an ban san le Moscow in mani inven nan chuan chen masak atul po in chema sajok ni theizel turin kanin peifel diam to ani ati hian Russia le NATO in kar buaina dar akhong ring hle ani